Пӑр керменне уҫма килнӗ хӑнасем тӗнче шайӗнче мӗнле майпа пысӑк ҫитӗнӳ тума пултарнине тата ытти кӑсӑклӑ япалана Шупашкарти шкул ачисене каласа пачӗҫ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех. Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсем Ирина Слуцкая спортсменкӑна тӗл пулма темиҫе кун маларах хатӗрленсе хунӑ. Акт залне тӗрлӗ тӗслӗ хӑмпӑсемпе, унӑн сӑнӳкерчӗкӗсемпе илемлӗ плакатсем те тунӑ. Икӗ хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ Ирина Слуцкая каланӑ тӑрӑх, кашни региона кайсан вӑл шкул ачисемпе тӗл пулса калаҫусем ирттерме тӑрӑшать. Ача чухнех вӑл конькипе эрешлесе ярӑнма пуҫланӑ, пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхлӑ пулнине, дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑннине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ вӑл. Ачасене спорта явӑҫтарас тесен вара хӑнӑхтарусене интереслӗрех, вӑйӑ мелӗпе ирттерме сӗнчӗ. Тӗлпулура ачасем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменкӑна хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Чемпионка шкулта лайӑх вӗреннӗ-и? Пӗрремӗш тренировкӑсенче хӑйне епле тытнӑ? Пысӑк ҫитӗнӳ тума мӗнле вӑй-хӑват ҫитернӗ? Тата вӑл вӗсене кама халаллать? Ирина Слуцкая кашни ыйтӑва туллин хуравларӗ. Ҫак шкулта вӗренекен ачасем паллӑ спортсменкӑпа тӗл пулма тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ конькипе эрешлесе ярӑнма кӑмӑллать. Кашни кун тренировкӑсене ҫӳрет. Тӗлпулу хыҫҫӑн ачасем пурте пӗрле асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк вара тӑваттӑмӗш лицейра вӗренекен ачасемпе тӗл пулчӗ. Паллӑ хоккеист хӑйӗн пӗрремӗш ҫитӗнӗвӗ пирки каласа пачӗ. Ун чухне вӗсем Канада ҫӗршывӗпе ӑмӑртса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ-мӗн. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Владислав Третьякӑн мӑнукӗ Максим та спортпа туслӑ. ЦСКА командӑшӑн вылять. Халӗ вӑл ҫамрӑксен хушшинче иртекен тӗнче чемпионатне хатӗрленет. Шкул ачисемпе Олимп чемпионки Елена Бережная та тӗл пулчӗ. Паллӑ спортсменка килнӗ куна халалласа 27-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫӗнтерӳҫӗсен аллейинче йывӑҫ лартрӗҫ. Ырӑ пуҫарӑва спортсменка та хутшӑнчӗ.